Tamburacı Osman Pehlivan, Türk güreş tarihinde nevi şahsına münhasır tabirine tıpatıp uyan, 10 parmağında 10 marifet bulunan, eşine az rastlanır insanlardan biridir. Çocuk yaşlarında çalmayı öğrendiği tamburasını, güreş meydanlarında dahi yanından ayırmadığı için Tamburacı Osman Pehlivan namıyla ün salmıştır. Tam 30 yıl tamburası ve kısmetiyle yurdun dört bir köşesinde dolaştığı gibi Yunanistan, Mısır ve İran gibi yabancı ülkelere de gitmiştir. Bulgaristan'ın Tırnova ilinde 1874 yılında doğdu. 1877-78 Türk-Rus Savaşı nedeniyle İstanbul'a göç ederek ailesiyle birlikte Kadıköy'e yerleştiler. Tamburacı Osman Pehlivan, 27 Haziran 1929 tarihli Vakit gazetesinde yer alan söyleşisinde hayatının ilk döneminden şu cümlelerle bahsetmiştir. Babam Tırnovalıdır. Palabıyık Halil Ağa derler. Ben de orada doğdum. 1874 doğumluyum. Ben daha kundakta iken İstanbul'a muhacir gelmişiz. Rahmetli babam pazar yerinde kahvecilik ederdi. Elinden berberlik, cerrahlık, dişçilik de gelirdi. Semtin sünnetçisi de oydu. Ben işte o muhitte iki şeye birden heves ettim. Saz ve güreş. Sazı kahvemize gelip giden Kaplan adında bir halk şairinden, güreşi de benden birkaç yaş büyük kardeşim Rıza'dan meşk ettim. Gerek tamburada, gerek güreşte hatırım sayılmaya başladığı yıllarda, yani 16-17 yaşlarımda, Adapazarı'nda, İzmit'te, Gebze'de, Kartal'da ünlü güreşler tuttum. Okkam bir yandan artıyordu ama çeviklikten yana da bir şey kaybetmiyordum. Soğanlı köyünde Arnavut Mestan'la yaptığım güreş 3 saat sürmüştü. Sırım gibi vücudum vardı. Ustam Erenköylü Osman Pehlivan'dı sözleriyle kendisini tanıtmıştır. Günümüzde ilkokulun dengi olan iptidaiyi kuş dilinde bitirmiş, ancak hocasının kendisine attığı tokat nedeniyle bir daha okula gitmeyip tahsil hayatını devam ettirmemiştir. İlk saz hocası babasının kahvesinde saz çalan Kaplan isimli bir halk şairiydi. Daha sonra Erenköy'de kendi yaptırdığı camide imamlık yapan ve 19. yüzyılın değerli neyzen ve tamburelerinden olan Rufai Şeyhi Halim Efendi'den tambur dersleri aldı. 15 yaşında başladığı güreş hayatını 40'lı yaşlarına kadar sürdürdü. İlk güreş ustası Erenköylü Osman Pehlivan'dı. 19. yüzyılın sonlarında ve 20. yüzyılın başlarında yerine göre baş altında, yerine göre de başa soyunacak kadar iyi bir pehlivandı. Cihan Pehlivanı Karahmet ile farklı zamanlarda yaptıkları iki güreşte de birbirlerine üstünlük sağlayamamaları üzerine arkadaş olmuşlar ve aralarında bir daha ciddi güreş tutmamışlardır. 11 Ekim 1900 Perşembe günü Dudullu'da yapılan güreşte başa soyundu. Şumlulu Mestan Pehlivan ile eşleştirildi. İlk elde Şumlulu Mestan'ı yendiyse de tekrar tutuştular. Bu sefer de Mestan Pehlivan tamburacı Osman Pehlivan'ı yendi. Kartal'ın Soğanlı köyünde yapılan bir güreşte başa Adalı Halil, Kara Ahmet, Silevrili İzzet, Mülazım Rıza Bey, Arnavut Mestan ve tamburacı Osman Pehlivan çıktılar. Mülazım Rıza Bey, Silevrili İzzet'i yendi. Tamburacı Osman ile Arnavut Mestan yenişemediler. Adalı Halil ile Kara Ahmet 3,5 saat süren güreşin sonunda kavga ettiler ve bu nedenle baş güreşi bir sonuca varmadan ayrıldı. Tamburacı Osman Pehlivan, 1901 yılı Nisan ayında bir grup pehlivanla birlikte Atina'ya gitti. Koç Mehmet, Nazif Efendi Pehlivan, Merdivenköylü Neşet, Baba Nakkaşlı Nalbant Nuri, Kara Ahmet'in kardeşi Hasan, Kambur İsmail, Bulgaryalı Ethem, Pomak Hüsmen, Bulgurlulu Sarı Ahmet ve Kel Mehmet gibi isimlerin bulunduğu pehlivanların karşısına Atina'da Yunanistanlı güreşçiler çıkmayınca
kendi aralarında Greko-Romen güreşi yaptılar. Bu güreşlerde tamburacı Osman Pehlivan, rakibi Koç Mehmet'i müsabakanın başlamasından 7 dakika sonra kas kanadı oyunu ile yendi. Tamburacı Osman Pehlivan, diğer pehlivanlara benzemeyen yağsız, orantılı bir fizik yapısına sahipti. Bu haliyle 95 kilo geliyordu. Celal Davut Arıbal, yakından tanıdığı Osman Pehlivan için şunları söylemiştir. Tamburacı Osman Pehlivan çok çevik bir pehlivandı. Tamburasındaki kıvraklık kadar güreşleri de kıvraktı. Çok güzel vücudu vardı. 1899-1909 yılları arasındaki 10 sene Osman Pehlivan'ın ele avuca sığmadığı zamanlardır. Künde ve sarması kadar ters kepçesi ve ele dalışları iyiydi. Oyun içinden oyun çıkarır, hasmını düşünmeye ve yapılan oyunların karşılığını bulmaya vakit bırakmadan yenerdi. Bütün güreş hayatının %95'i yenmekle geçmiştir. Tamburacı Osman Pehlivan'ın hayatı daima bir neşe içinde geçmiş, feleğin kahrına daima omuz silkmiştir. Aklına esti mi tamburunu omuzuna alır, kısmetini zembiline kor, seyahate çıkardı. Bir gün onu Bursa'da güreşte, yarın da Eskişehir'in herhangi bir köyünde bir saz şairi ile imtihanda görürdünüz. Ankara'da Türkiye Başpehlivanlığı seçmeleri yapılırken o da gelmişti. Bursalı İbrahim Pehlivan ile bir güreş oynaşı yapmışlar. Alaturka güreşin bütün inceliklerini göstermişlerdi. Osman Pehlivan, tarihteki ilk Türk futbol takımı olan ve bugünkü Fenerbahçe Spor Kulübü'nün temellerini oluşturan Black Stocking yani Siyah Çoraplılar isimli futbol takımının kuruluşunda başta Fuat Hüsnü Bey, Reşat Danyal Bey ve Mehmet Ali Bey olmak üzere bir grup futbol severle birlikte hareket etmiştir. 1899 yılında kurulan bu futbol kulübü, 1901 yılında yaptığı ilk resmi futbol karşılaşmasında oyuncuların giydiği formalarda İngiliz bayrağı renkleri bulunduğu gerekçesiyle Sultan Abdülhamit'in hafiyeleri tarafından basılmış ve açılan soruşturma neticesi Siyah Çoraplılar Futbol Kulübü'nün kapatılmasına karar verilmiştir. Tamburacı Osman Pehlivan, 40'lı yaşlarında güreşi bırakmış ve hayatını tambura çalarak sürdürmüştür. Yayın hayatına 1927 yılında başlayan İstanbul Radyosu'nda Sadi Yaver Ataman ile birlikte türkü programlarında beraberce çalıp söylemişlerdir. Ankara Radyosu'nda da tambura çalmış, hayatı boyunca dolaştığı yerlerde çalınıp söylenen halk türküleri ve ezgilerini güçlü hafızası sayesinde bir dinleme ile ezberini almış olduğundan, başta Rumeli türküleri olmak üzere çok sayıda türkünün derlenip kayda geçirilmesinde ve bu türkülerin ülke çapında tanınmasında büyük katkı sağlamıştır. Ahmet Rasim, Neyzen Tevfik, Tamburi Cemil Bey, Mesut Cemil, Ahmet Haşim ve Sadi Yaver Ataman başta olmak üzere dönemin tanınmış birçok yazar, şair ve musiki şinaslarıyla tanışmış ve musiki toplantılarında bulunmuştur. Tamburacı Osman Pehlivan, halk sazlarını büyük ustalıkla çalmıştır. Çok kıvrak bir mızrabı vardır. Mızrap vuruşları, Rumeli folkloruna özgü saz tekniğinin bir örneğidir. Halk sazlarının çalınışındaki Rumeli tavrını tanıtan, yayan o olmuştur. Anadolu'yu ve Rumeli'yi dolaşarak derlediği türküler ve çeşitli formlardaki oyun havaları kadar çalıp okuyuşu da bütün Türkiye'de çok sevilmiştir. Tamburacı Osman Pehlivan birçok defalar Atatürk'ün davetiyle huzurunda bulunmuş ve tambura çalıp halk türküleri söylemiştir. Florya Denizevi'nde Atatürk'ün de hazır bulunduğu bir topluluğa tambura çalıp yarım düzine kadar türkü okumuştur. Müzik icrasından sonra Atatürk'le yaptıkları sohbet sırasında lafı açar ve Osman Pehlivan'ın güreşlerinden bahis açılır. Atatürk, Osman Pehlivan'ın 40'lı yaşlarına kadar yaptığı güreşlerine ve güreş meydanlarına dair anlattıklarını büyük bir ilgiyle dinlemektedir.
Atatürk bu sohbet sırasında Osman Pehlivan'a şu an nasıl durumda olduğunu, hali hazırda güreşip güreşemeyeceğini sorar. Osman Pehlivan güreşe hazır olduğu cevabını verir. Bunun üzerine Atatürk Osman Pehlivan'a bir sürpriz yapmak ister. Muhafız alayında görevli askerler arasında 2 tane pehlivan da bulunmaktadır. Atatürk yaverine işaret verir ve kısa sürede bu 2 pehlivan asker salona girerler. O sıralar 53 yaşında bulunan Osman Pehlivan ve bir asker ceketlerini çıkarıp salonun ortasında kendileri için açılan alanda peşrev yaptıktan sonra güreşe tutuşurlar. Atatürk yerinden kalkmış, büyük dikkatle güreşi izlemekte ve Osman Pehlivan'la güreş tutan askere "Haydi arslanım" gibi sözlerle moral vermekteydi. Osman Pehlivan güreştiği askerin ustaca bir hamlesiyle alta düştü. Asker kan ter içinde Osman Pehlivan'ı çevirmeye uğraşırken Osman Pehlivan ayağıyla yaptığı sarmayla askeri altına aldı ve yaptığı bir oyunla eri çevirmeye başladı. Güreş tuttuğu askeri tam tuş edecekken birdenbire pes diyerek ayağa kalktı ve güreşten çekildi. Atatürk, Osman Pehlivan'ın bu sürpriz davranışı karşısında hayretler içinde kalmıştır. Osman Pehlivan'a tam yenecekken neden güreşi bıraktın diye sorar. Osman Pehlivan bu soruyu, "Paşam, ben bu askerin sırtını yere getiremem. Çünkü o sizin evladınız. Beni affediniz" sözleriyle cevaplamış ve Atatürk'ün elini öperek huzurdan çekilmiştir. Tamburacı Osman Pehlivan, güreşlere olan ilgisini devam ettirmiş ve 9 ila 11 Mayıs 1934 tarihleri arasında yapılan Edirne Kırkpınar güreşlerinde hakem kurulunda yer almıştır. Klasik Türk müziğinin radyoda çalınmasına 3 Kasım 1934 tarihli emirle getirilen yayın yasağının kaldırılması, tamburacı Osman Pehlivan'ın medeni cesaretiyle mümkün olabilmiştir. Yasağın kalkması için Çankaya Köşkü'ne giderek Atatürk'le konuşması olumlu sonuç vermiş ve 2 yıl aradan sonra halk müziği yeniden radyolarda çalınıp söylenmeye başlamıştır. Ruhundaki yiğitlik duygularını güreş aşkıyla büyütüp güreş etmekle meydana döken ve Balkan Türklerinin unutulmaz acılarını sazıyla sözüyle dile getiren tamburacı Osman Pehlivan, 7 Ekim 1942 günü Suadiye'de oturan bir tanıdığını görmeye tren yolundan giderken kalbinin durması nedeniyle vefat etmiştir. Osman Pehlivan sağlığındayken bestekar Hıfzı Kayaman'a "Ölürsen beni Bursa'da dağınık servilerde Meddah Süruri'nin yanına gömün" demesine rağmen naaşı İstanbul Kadıköy'deki Sahra-i Cedid mezarlığına defnedilmiştir. Fakat bu mezarlık sonraki yıllarda istimlak edildiğinden bugün tamburacı Osman Pehlivan'ın mezarı mevcut değildir. Tamburacı Osman Pehlivan'ın hayatı daha çok Kumkapı, Kadıköy ve Göztepe'de geçmesine rağmen İstanbul'un Bakırköy ilçesi Zurat Baba mahallesinde bir sokağa Tamburacı Osman adı verilmiştir. Bu durumu Tamburacı Osman Pehlivan'ın torunu ve spor yazarlarımızdan Sayın Osman Tamburacı şu sözlerle açıklamaktadır. "O sokağın ismi dedeme ithafen verilmiştir. Orada eskiden Oduncu İsmail Efendi adında bir zat varmış. Dedemin arkadaşıymış. Dönemin belediyesine giderek tamburacı buralara çok sık gelip giderdi ve önemli bir adamdı" demesinin üzerine "Orada bir sokağa dedemin adını vermişler" demiştir. Güreş ve tambura haricinde bahçıvanlık, buharlı gemi kaptanlığı, çarkçılık, marangozluk, saz yapımcılığı, berberlik, avcılık ve balıkçılık gibi birbirinden farklı birçok alanda da adından övgüyle söz ettiren ve hoş sohbet kişiliğiyle sosyal ortamlarda daima aranan, sevilen biri olarak hayat süren tamburacı Osman Pehlivan'ı rahmet ve saygıyla anıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle.